Agikiwar ti binalag. Marbareng agbalin ingga malemen. Tapno may pakilonton. Addan to agas ti bambanog ti agtaltalonen. Agikiwar. Agikiwar nak ti binilag. Ayan. Kastoy ti obra ti taga-probinsya. Agibilag ti apit. Parang mabalintan o malum nga ipakilon. Adon to agas si bambanugin, nga agtaltalonen. Kastoy lang ti biyag ti manalon. Ayan, oray kapig sa ti pudot. Dalat pati tao to'y kapudutan. Naban nag-iima to. Thanks for watching. Bye-bye.